Nyob zoo cov phooj ywg, no yog teb qos na. Cov qos ces thaum es muab txiav tag yom, thaum muab txiav tag ces yuav khawb ces nws zoo li no na. Muab txiav tag ces khawb li no tag ces mam coj mus tsuav ziab os lawv. No teb qos na. Ces hnub no kuv tuaj thaij kuv qhov teb qos ntawm no na. Teb qos mas ntau kawg li thiab. Hnub no kuv tuaj thaij kuv qhov ntawm no na. Ces ntawm no yog ib co kwv tij Hmoob li yom, ces lawv muab cov kav qos txiav tag lawm, tab sis cov qos lawv tsis tau khawb na, cov qos lawv tsis tau khawb li os. Cov qos tseem zoo li no, lawv tsis tau khawb cov qos li na. Koj saib no ces tseem yog qos na, lawv muab txiav qhov no tawm na yom, ces lawv tseem tsis tau khawb tag ntau kawg li os. Tag nrho puag pem tej no los na, yog teb qos nkaus xwb os lawv. Peb Hmoob lub neej ces khwv npaum li no li os. Tsis khwv npaum li no ces yuav tsis tau noj tau haus li os lawv. Ob lub tsheb thaim nkaus na, tsheb thaim teb. Ces hnub no kuv tuaj saib lawv thaim qos na, tuaj saib lawv thaim qos. Qhov tim no lawv tseem thaim tsis tau tag na, lawv tseem mus thaim sab puag tom no lawm. Lawv tseem thaim sab tom no lawm na, ces tib pliag lawv mam los thaim sab puag tom no. Hmo no tsaus ntuj ntshe lawv yuav thaim qhov no tag na, ces yuav tsaus ntuj na. Ces sab ntawm no ces yog cov niam txiv kwv tij Hmoob li yom, lawv tab tom tuaj khawb qos na, nej saib lawv khawb qos lawv txiav qos, lawv khawb tau ces lawv muab ntim cov hnab li no na yom, ntim cov hnab dawb txawb dawb vog li no ces lawv mam coj mus zom na, lawv mam coj muab cav zom mam coj mus ziab os lawv. Yuav tau qhov nyiaj los nws tsis yooj yim kiag li na, nws yeej khwv tshaj plaws li os. Cov teb no qos zoo nkauj kawg thiab na. Qos zoo nkauj kawg li thiab, kav qos zoo nkauj, koj saib lawv cog ib leej ib leej no. Lawv muab nws thaim na yom, lawv muab thaim ib yam li kuv cov sab tom no na. Lawv muab thaim ib yam kuv cov sab tom no tag ua ntswg zoo yam no tag ces lawv mam cog cov qos li no na. Lawv mam cog cov qos li no na, ces lawv mam txiav thaum es yuav khawb ces lawv muab txiav tag no ces lawv mam li khawb, lawv mam xu ib tug pas na, nws muaj ib tug pas nyom nyom ces lawv mam li muab nyom ces lawv khawb tau ces lawv mam txiav na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os. Lwm zaus kuv mam mus thaij ib co teb kua txob na, hais tias ua kua txob li cas, peb ua kua txob li cas rau nej saib na. No yog saib teb qos na. Teb qos ces nws cog li no yom, ntiav tsheb tuaj thaim tag li qhov no ces koj muab cov kav qos coj los txhos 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 rau na ces nws cia li tuaj xwb na. No na. Ces mam los ntsib nej dua.